L'eau m'entraîna loin, très loin, tandis que je me réveillais de ce demi-sommeil qu'est la noyade, alors que les racines, comme les bras de femme, créatures sirènes des marécages profonds, pour l'Ulysse que j'étais, me retenaient dans cette eau boueuse comme un prisonnier. Je ne mourrais pas cette fois, mais j'étais arrivé très loin, si loin que je ne reconnus pas cette forêt. C'était pour moi une nouvelle forêt, un paysage que je ne connaissais pas, que je ne pouvais pas nommer. C'était plus grand que l'océan, plus vaste que l'infini, plus beau que l'indicible, plus éblouissant que le feu dans la pleine nuit. Il me semblait franchir l'au-delà de la mort, après le long voyage auprès de Dieu dont j'ignorais jusqu'à présent le nom. Et je comprenais soudain que je l'ai porté en moi. J'avais la sensation étrange de vivre en même temps que j'étais mort. Il nous faut vivre ce que l'on a à vivre. Restez encore un peu. Même si vous vous ennuyez, si vous vous endormez, par pitié, restez. Ne me laissez pas seule. J'ai besoin de vous. Non, ne partez pas, je vous en supplie. C'est une vision étrange que je ne saurais nommer, car je n'en ai jamais vu de par mon passé. C'est une grande salle, emplie de chaises. Elles sont toutes occupées par des gens qui me regardent, et je leur raconte une histoire insensée, que je vis et que je crois rêver, tandis que je rêve et que je crois le leur raconter. Oh, je suis si folle, si seule, si désireuse de parler à quelqu'un, que j'en fais des rêves étranges. Il y a combien de parties déjà ? Il y en a 12, comme les heures. Encore, pas tout de suite. Laissez-moi encore un peu de temps pour que je puisse parler. Je n'ai pas encore dit tout mon texte. Si je pouvais encore parler, je dirais « Laissez-moi encore un peu de temps pour vous raconter. Si vous me laissiez le temps que je requiers, voici tous ces mots qu'il me semble ne pas avoir appris et que je dirais. C'était ma route. Les pieds gonflés, prêts à exploser, à imploser dans les chaussures, là, comme deux boulets qu'on ne pourrait lancer, ils sont lourds et profonds dans la terre. Ou bien est-ce la terre qui se fait profonde sous eux? Ils sont notre tombe peu à peu. C'est là, là que va s'arrêter mon chemin. C'est là, ici, que s'arrête mon chemin. Pourtant, mes pieds sont déjà lourds, mon corps aussi, et le sentier devant moi est bien sombre et froid. Ma peau fera un parfait fort beau marbre. Le derme diaphane, trop délicat pour ne pas dire exsangue. Ma peau est de la porcelaine, messieurs, on y verrait à travers. Mais approchez-vous, venez voir, à moins que vous n'osiez pas, à moins que vous n'existiez pas. Il n'y a personne ici, ce ne sont que des fantômes, des ombres de ton imagination. Personne ne te regarde, plus personne ne veut te voir. Qui intéresserais-tu d'ailleurs? Pas les spécialistes des papillons ou des belles fleurs. Tu n'as d'eux que l'éphémère beauté, beauté de mort, masque flétrissant, masque flétri, pourriture, oui. Déjà tu vis que tu pourris, c'est comme ça, tout en toi est fait pour se décomposer sitôt que tu es né, sitôt que l'on t'a créé. Alors meurs, jolie fleur, et surtout, avance.